Hey, ¿qué tal? Estamos aquí estrenando un nuevo micrófono y de paso vamos a jugar Minecraft un par de minutos. Vamos a crear un nuevo mundo, bueno, ya que estamos probando esto. Y voy a ver si puedo subirlo también a YouTube. ¿Qué nombre le podríamos poner? Mm, hmm, Voidward. Está bueno. Mostrar coordenadas. Jugar no. A ver, vamos a crear un nuevo juego. Espero que se me esté escuchando bien. Voy a bajar un poco esto, que por ahí no me están escuchando. Bueno, espero que si se me escuche y todo. Creé mi avatar y todo, incluso. Está muy buena, la verdad. Espero que les guste mi avatar de VTuber. Está bastante buena, la verdad. Ahí va a generar. Ahí está. ¿Qué te parece? Ahí está. De hecho, me crearon una skin. Ahí está. Está bastante bueno. Ahí está por la parte de atrás. Está chido. Está chido, está chido. Uy. Espero que puedan escuchar el juego y a mí. Últimamente he estado teniendo problemas para subir videos porque no sé, yo estuve buscando pues, alguna solución o algo como para volver a seguir subiendo videos, porque como sabrán, pues, supongo que sabrán, antes podía subir videos de 30 20 minutos, pero ahora me dice como que es muy largo el video y por eso no puedo subirlo, pero para mí no tiene sentido porque si antes me dejaba, ¿por qué no ahora? Cuando antes sí me dejaba. Medio raro, ¿no lo creen? Estos árboles necesitan bastante madera, la verdad. Tendremos que ver dónde iniciamos una casa o cueva. Depende de qué encontremos primero. Vamos a hacer unas cosas básicas. Voy a checar esto un poco. Disculpe. Uy. Bueno, mejor no. Bueno, ahí está. Está bonito. Lo veo desde acá del OBS. Utilizo OBS para estas cosas. Como salta. Está bueno, está bueno. De hecho, estos micrófonos no me los compré. Quería comprarme unos micrófonos, pero me los regalaron. Como anima a Navidad, perdón. Ah, por cierto, feliz Navidad para todos, familias, con sus amigos, que le estén pasando bien, tronando unos cohetes. Espero que lo pasen bien, linda. Feliz Navidad para todos. Pronto 2022. A ver qué sale. A ver qué cosas nuevas aparecen.
qué novedades ocurren. Uy, este llama está bonito. Una juego de estas de las nuevas, de la 1.8. No, que tengo los chunks muy altos porque lo veo medio lagueado. Espero que ustedes lo puedan ver bien. Ahí está. Sí. Vamos a quitarle esto. 5 chunks. Ahí va algo mejor. Bueno, lo único que quiero es que por lo menos ustedes puedan disfrutar del video, perdón. Matar a la oveja. Yo iría de aprovechar esta cueva y hacer la casa. ¿No? Está bastante bien. No, mejor no. Vamos a picar un poco de piedra que haya por acá y listo. Ah, por cierto, ojo, en esta parte no quiero hacerles spoiler. Si no quieren hacerse spoiler, avancen un poco. Por si acaso, ¿viste? Pero quiero decir que el Security Breach está muy bueno. He visto gameplays de GG Games. Muy bueno, la verdad. Encima que analiza todo, ve todo. Buenísimo. Gran. No, muere. Ahí está. Oveja a la parrilla. Pero sí está bastante bueno. ¿Qué onda con vos? Y te caes. Váyanse. No, se rompió el pico con su carne. Con su propia carne. Váyanse. A los putos. Van a terminar matando nada más por andar peloteando. Voy a hacer la espada rápido ya. En una. Me van a terminar matando. Corre, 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 corre. Se acerca, se acerca. Concha de tu hermano. Morite, forro. Morite. Morite, morite. Al fondo. Corre. Sí, re lento para craftear. De paso me voy a hacer lo demás cosas. Listo. Un horno. Unos 2 hornos. Voy a tocar un poco más de madera. De piedra, perdón. Me llevo. Bastante buenos los auriculares, Bueno, los audífonos, pero no sé si lo dije bien o mal. Bastante bueno. Ahora solamente espero que los micrófonos funcionen y se escuche todo bien. Ojalá. Estoy pensando de qué podríamos hacer la casa. Podría hacerla estilo medieval, tipo así castillito, o una casa así toda troncos, por tronco nomás. Podría ser así, de troncos. Al estilo de Forest. Hablando de The Forest, he visto
el trailer de ¿Son era? Sí, Son of the Forest. Creo que era así el título. Y el trailer es, está muy bueno, la verdad. Muy bueno. Ojalá pudiera descargármela. Apenas puedo por algún que otro juego así sin grabar. Pues tengo ahí un par de juegos más, aparte del Minecraft. Tengo el Day, ¿era? No, 7 Days to Die, el Alpha 10 y el Oso, que tiene ahí ahora. Y que se usa este con el mouse y tiene que apretar como los circulitos, seguir con el mouse y muchas cosas. Que también puedes elegir si jugar en Osumanía, el lobito de una manzanita o algo así. O podríamos hacerlo acá, Nah, está muy feo. Me gusta. O acá también podría ser. No sé, no me decido. No sé qué hacer. Bueno, a ver qué otras cosas más tengo. Bueno, tenía el Clone Hero. Quería grabarlo, pero no podía, me andaba muy lagueado y no era lo que quería. Yo quería que el gameplay se vea fluido, bien, que no ande colado y que yo también pueda jugarlo bien. Pero no se pudo. Vamos a la calle fue. Yo ya me cansé de buscar un lugar. Aparte tengo un montón de madera. Vamos a usarla para algo, ¿no? Ahí está. Creo que... Uy, no. Bueno, ya fue. De hecho creo que debería estar cocinando algo porque estoy a 3 cestos de cosas de hambre. Puta, no lo pongas así. Agárralo. No, bueno, subirá en algún momento. Sube eso. Yo los agarré, supongo. Uy. No. Hijo de puta. Corre. No. Rápido. Básico. Ahí, tuki. Y acá el horno. Vamos a cocinar unas carnitas. Vamos con esta dos de mientras. Y después los árboles. Tengo un par de semillas, 2 cosas de lana. $13 minutos. Bueno, supongo que lo dejaremos por acá. Hasta el próximo video. Espero que esto se pueda subir, que se escuche bien todo. Así que nada, me despido. Espero que lo hayan pasado muy bien y espero que les guste este video, ya que ahora tengo micrófono. Nos vemos en el próximo video. Adiós.